Hello everyone, kineka ase? Hope kuribo apni khan sob bhal ase. Aru sob manu bhabna kuri thakise, winner giveaway laga kun hobole ase koina. To definitely time ponchise. Aru moi koi dibole mon to apni khan ke May 30 te moi koise lucky winner ke koi dibole, kun lucky winner ase tai ke koi dibo. To giveaway laga apni khan registration kora nai koile to apni khan la loss hoi jise. Etia to close hoi jise aru registration nohobo. Kiman hoise etu bhitor te moi kori dibole ase, kile manu khan to etia social media te apni khan bi jani thakibo. To Nagaland Police khan para koi dise, etu khan lucky draw laga etu khan to bon koribo koi na. To chalo thik ase, moi etu khan sob close kori dise aru etu to giveaway laga ase. To giveaway laga winner kun hobole ase bhabna kori ase. To jaldi kobole ase moi etia. To aji nohoi, etu date 4 te 3 baji adha te winner koi dibo de. Aru kunba manu comment kori thakise na, tahan koi ase, "Ai, 50 rupees koina 3K registration korile to 1,50,000." To etia to sabi na, kiman hoise? Hoile bi moi giveaway nohoi, kiman olaise? 1,05,000 to moi laga nijor pocket para ja nishina hoi jise to. Ha, kiman ponchise etu calculation koribi. Etia 1000 bi poncha nai. Ha, 1000 bi poncha nai, ekta duita komti ase. Hoile bi moi giveaway koise, giveaway di ase. Apni khan kun winner hobole ase, etu laga kobole ase. Manu public khan bishi request korise, moi koise refund kori dibo, nohobo, refund nolobo, apni giveaway to koribi koina tahan koi dise. Moi kunba ke refund bi kori dise. Ha, to etu para sob manu rukhi request kora para upai nai, May 30 koisile, hoile bi tahan koi ase, iman bishi deri hoi ase, olop jaldi kori dibi na. To chalo, sob laga mon laga khushi ekta karne, moi la viewers khan bishi support kore, tahan la khushi karne moi aji apni khan ke koi di ase, date 4 te 3 baji adha te upload hobole ase, winner kun ase koi kena de. Etu apni khan ke aji ekta janai di ase. To etu video to alak khan ke share kori dibi, janai dibi, Facebook, Instagram te kote kote hoile bi share kori dibi, janai dibi kun kun registration kori na ase koi kena. To chalo, thank you for watching.